Күндүтүк саныыр агаларыгар, эхелеригер, косэхелеригер, братыгар, убайдарыгар, үйхэ бүлүү олохтоого Пётр Фёдорович Гульдеровка агуун сагын домточу толбут кере белий күнүнен истиң ийилэг эхире кагардэлерин уруйдаг алгыстарын кердэлер. Эйгин мэлжик хамнилах, гыл ага бахылыга, олох кыхалгатын өйдүр, чехиней, сымнагас, кен колку майгылах, үйрүннен кейбігітінан үрдіктік сыналыбыт, уанна мақтанабыт. Гыры галласпатын, жаң-жақ жалтты хамтын, үті ұраң туолан, санабытын ситен истинден айқалыбыт, уанна оғоларуң сенлерін тапталарыгар бігенен өссі де оғынлық, жаллуақтық, сүйеғын үрдігер сылжан дұрда қаққа, күйс көмі, Әрелләғ әркен болан үгіз жоңғын үйірді сұрыттен кәрені кәрәлілер кергені оғылыры кейді күті өте сеннірі, қос сеннірі біргі түрі әбіттерін жекіргеттірі. Күн сірігер бар самай күндітік саныр, таптыр, тіктыр, түріп бүттерін, әбәлерін, онны әхәлерін, мәңа қалыс ұлыны нуырығына бүхілігін ұлық топтыры, Варвара Степановна, онны Николай Васильевич, Петровтары, ғыл болан алаға дені тірімбеттері бейін сылы толбұтынан итейтік істігіне кәғаддәлән туран мақтал тылманытын әтәлілер. Барыбыт туғығар қығымнегіт ете істің сығыңыд, барыбытын түмәр артчылыр, бағарыбыт қытанақ дұрубияны, барыбыт ұтык табылынан ұғыттанан, ұғын жолла қолығы ден алғыс тылларын анылар аймақтара оғылыры сенлерім. Қаңалы сұлуғыны нөмігін хелеген олықты ақтырым, Александр Гаврилевна онына Анатолий Афанасьевич архиповтары ғыл болын олыр бұттыра бейхен сылынан, қығыл көмісі байбаларынан етейтік істіңілік әғірделейлер күн серен бары кәретінен ұйылар. Анатолий Афанасьевич чурапчы дирингер, ого ийтиитигер үйрэтиитигер, өр сылларга айымнылаахты күлелен, таланна гыччаты олох суулугар үктеннерен, методист учутал үрдүк атын республикага бастаганан сүкпүтэ. СССРыс үлэгэ тойгунун ихин медалинен наградаланмыта. Эдерди дуухалаах, көхтөөх туруктаах, чиихиней, тобулго сөйдөөх, спортсмен, новатор, таланнаах салаяатчы агабытынан кен туттабыт. Александра Гаврилевна үсогону күн сирин көрдөрөн, үлэхи жон, ыыл оңортон, бытыгыра сиеннеригер ас миннигэхин астан, кэхи элбагын түңэтелен, таңыз ыраахын таңыннартан улаатыннартаата. Санаан күүһэ, кайдак тыырхантан чагыйбат, үөрүннен майгын биэка холобур болар. Ийэбит тирэк бетерээннер түмсүүлеригер көхтөөхтүк кыттан, элбэк оону математикага жарыктан жону баастабылын ылыыгынылар. Ийэбитигер агыбытыгар мактал тылларын этен туран дробуяны жоллоок соргулаак ологу багарабыт. Сиеннергет оголоргут сетихилеринен сиеттиген өссө да биэка күүс көмө боола тураргытыгар багарабыт диэн үтөөнү түстүүлөр оголоро күтүөттере сиеннере. Oh,
Сахар Республикатын тыытын кахайстватын Сахар Республикатын профтех уйрахтэнын туйгуна, Российская Федерация сурналыстырын союгун чилиэне, Сахар Республикатын нэхилэнне жаркта булутун департаменын бочотта хулэйте, Сахар Республикатын президиэнын гражданской келбиэн билетин кахайна, Чурапчулуғын коптоғын элеген бочотта қолоқтоғы ытықтабыллах Михаил Николаевығы жоро күнінен ұруйдулар айқалылар. Энтери егінен чурапчы намарионнаргар мәлжақсы тұскула, апшестіне түмсүйлер тағарылақ түкілелесін жалылар. О күддік еккес мәлжақсеттен түріттәң біллілер жон аттырын үйеті тиге тұғыламыд. Тәрәхіннәрі ұғықтары ұйды, памятниктары туруру, кәнсердері, конференциялары тәрейі үте өгәске көбіл ұйды. Ағат ұйды көміскелігер дейін мәлжақсын әйлеген сүйістердің тоғыз бойыттарын сырдық аттарын үйететен кенеге бәші әттәті, кенелер мәтериеттерін ұрғыйдатан көз ұйдар бұйыстапқан ұру, жон сәрге бігіребілін ұлла, мәлжақсыға аналлақ отучча кенеге күн сірін көдді. Дойдубут туынан икки туымнақ кенеге Сурьянгын улус устуриятыгар өлбет сүппет кылакын киллердің. Бу кенегелер үйнер ычаппытыгар аға көлуенеттен жоғыннақ белек болла. Михаил Николаевич, әйеха тойгын дурубияны, сыппават сытыы бүрюіні бағарабыд. Эн олоғын қолы бұрыгар үйнер ычаппытын иетебіт, әйегінен кен тұттабыд дейін әғарда тылын ұйтар, чурапчылуғын мәлчақсе тұскула апшественной қамсағын. Күндүтүк саныыр кергенигер, агаларыгар, эхелеригер, обайдарыгар, чурапчылуун мелжаксин хелегиттен төрүттөк, Сахар Республикатын тыытын кайыстыбатын туйгуна, Сахар Республикатын жарыктаг болуусу улуспатын бачуаттаг үлэхите, гражданскай килбен белиэлек, Российская Федерация сурналыстарын союгун, сака сиринеагы салаатын чилиэне, Михаил Николаевич Карякинга, улун тудар сүрбө бехис күнүгер, 75 саан доллар кере белии күнүнен эстиң эгардерин тердерлер. Инженер гидротехник идетин талан төрөбүт улуугар өсөлөргө ты хайыстыбатын салаатыгар үлелен келле. Үлелир кемнеригер үлөгө жогорунан терехининен бул груйбат модун саналагын көрдөрбүтө. Кини үлени өрө тутарынан биеке үтүү колубур болар. Бочоттак сынялаңа таксан баран төрөбүт төрүт боорун үтүү жонун үйетитиге коннуктоокту күлелен ончу кинигени печакке таатырды. Жекергеттеригер, аймақ белі жонугар, тумус туттар кейбет, үйрүү бүтін комолтобутын тенгеллестер үтүүсі бейіппет, алғыстақ тыллақ аға кейбет болар. Олуғын аргыға Евдокия Ивановналын икки олуғыны төрөтөн, алты сен сылас тапталыгар ойдаран, кенелері тере қоңыстон, олуқтын үйрүүні сомсо, өссі да оғынны колорорғар бағарабыд. Күндік ебітігер бағарабыд жергел дұрубияны, бағы сана бастыңын, үтіу сана үтіменін үллесті үйірі көті сылжаргар дейлер үтіу алғығы күтті. Кергене Евдокия, Олатра Коля, Саша, Сеттере, Балтылара Полина, Мария Прасковия. Күндөтүк саныр таптыр кехилерин Николай Ильич Гоголевы 75 саан доллар күнүнен истиңни кегаделилер бастың баға санааларынан ыйлар. Эн илиң сылаагынан урантар баккынан оран таарыбыт комустарың бүтүн аандой дугатарганына, уанна жон мақталын ыйтар. Эн нурот мастырын үрдүк атын ылыңылагын. Биге игинен кен туттабыт. Эн истиң сыгынын сүбен көмөн күйстәк тапталын ийин мақтарабыт. Күнді кейбет дұрубай бұл, өссөл бәқсетейлері бағарабын ден әйрақтылыр әтәлілер, ола Владимир Кейті Галина, Сиена Ирина, Нюрінгириттен, Сиена Игор Москваттан, Кергена Раиса, Бүліттен онна Джокускайттан, Аймақ Джоном. Алас бар дием мен ағабын саната арыма титмағы Куғамын ос күйдім жан чегім күл күрдік күке
Мин нагам мотту бото суога күн бүгүн сүрэги миттери тарди ха караңа да күнгө сандарар суога мунар гына ха ылык бөлсөр Sar bahtır monarar, günler ber sana var, min ağam tıllara. İhiller kuruduklar, sülete amata, kutullar kutapa, amara sana. Bun mosuda min nagam mottu toho suoga gün bugün sürevi mitteri tardi ha karanga da dünge sandaran so Sipetek sanatın Tuval batak olubu Sitere satamın Mintihi olubudum Barda kinitten Dilerim satırım Sakalı semeydi Olubun saldırım Ben serdata min nagam mottu toho suoga gün bugün sürevi mitteri tardi ha karanga da günge sandarar soha Sırdata Тапталлах балтын эжидерин мәкәңлас балыктагыр огысаха аспыт өрсылларга мириней улуһын светлай бөһөлегер олорор мирнедәге индустриальный техникум кетәхтен үренеге директоры сол буячы Варвара Николаевна Диакованы сеттон сагын толбут үбүлүйдә күнүнен итидик истинник агырдәлиллер онна букурды кетәлләр
Варвара Николаевна Саха Государственный университетын, физико-математический факультетын үйеренен бүтерегіттен, бейхін сыл учуталынан ұтымнақтық үлелі сылдыр. Варвара Николаевна Российской Федерациятын үйеректәхін әйгетін бачуаттақ үлеките бәлелек, үлеге келбенін ехін мәтәлек, Саха Республикатын үйерегірейдің тұйғына, гражданской келбен бәле қағайката, мирнай ұлығын үтелек учутала. Светлай бүйелеген бачуаттақ ұлықтығы, ikki oğu taptallaq iyede, ikki sen eyağız ebede. Kırgıtıra ikkiyen oskolaların metalinen, ürdük öğrektörün kıhıl diplomunan bütören, bilgin emeye sitihilaktik üleli kamsı yazılcalar. Varvara Nikolaevna ületiger melce elbeğ, cikti ideyelerdeğ, beyete uratı üretir metodikalağ, sananı, kereni, keskillağı bilbitin, kayağında oluqa killeren barantayır kıtağınaq sanalağ, ılsıbıtın tolurur kihim. Үгіс үтчаққа білі артығын арыйдаға, олыққы онныларын бұлаларғыр көмелістіғы. Үтіекен кейбет, әтенге сұрыт, әйгін жыл сорғу әрі мәлде арылладын. Үтіе санан сұрдығынан сыжайы тұрдын. Сүбен аман, өйебіліңген барға мақтыл тылларын әтебет. Алғыс бұт үтіеде, санавыт сұрдыға әйеқа тиектін ден алғыс бағын сұйылылар әжие балтылара бұрата, кенелер оғылыры сиеннері мән қаңалас Палыптағыттан, Джекускайттан, Мирнейттен, Санкт-Петербургтан, Владивостоктан, Таиландтан. Күндіттен күнді күнкі бе иелерін әйгісті бейлі әбелерін Мария Ивановна Иванованы сәттун сан тұлбұт кәрәбеле күнінен ихіректік әғінді дейілдер үйріні күсетен ейлі әттілер әтелілер. Бейхолық бұтығар күйіс көмі өйбіл боларғыттан ұлыз жоллақ бұтығына мақталбыт мұңыра суық, күнді кейбітігер бағарабыт кітанақ дұру бияны, санавыт санаң туғыла тұрарғар, құру күйері көті сыджарғар, чәген чәбдік бұл, бейге еген ұлыз күйіс кәтапты бұт, куғабыт сыллы бұт ден, іс сүрәқтен әтелілер оғылыры, сиенлері күті Дерегник ытыктыр, күндітік саныр ағаларын, әхелерін Георгий Бонифатьевич Попову сәттон сағын толар кәрәбелі күнінен сақалы саяғасты кайқалылар. Кен тұттар таптыр кейбет. Сақабыт сірін алмағын құрдық қытанық дұру бұяны, сүбе ама, күйіс көме болан, өссі дағыны ұғынлық бейгені қытары олық өрүйдің жолын тәңге үлестен, ұлжары білімнекке, әтәңге, біліңген құрдық сәргекті қолар ұрғыр бағара бұд. Ән бейіға әңір біт қағымнығын үрдіктік сыйналы бұд. Еяқсеттерін әңірдіғе, айығыттарын арғыстыға, арыңатчылы сырыттынларден алғыстарын анылар оғылыры сенлері. Үшігейен үйдақтың, дейнам ұстар үйрәқі, әйчемірді. Yeah.
Күн сиригер самай күндүк эхилерин, ийелерин, эбелерин Галина Николаевна Порядинаны сеттун саан толбут юрюлях күнүнен ититик истиңник ис сүрэхтериттен эгаддэлийлер ток бар бары үчүгэ яныдылар. Багарабыт кытаанак дурубияны уун жолло холугу куруу күйөрө көтө сырыт, кыржер дээни билиниме диэн бары керене аныдылар. Кураттан кыга шуура күтүөтө Андрей сеннере айына нарыяна тататтан кыга Таня уолаттара Руслан сарыл кииттере саргы Вика уонна ток бар сеннере. Бүлүү куратыттан төрүттээх Жакускай куорат олохтоого тапталлаах кергенин күн күбей ийелерин эягыстей бээлээх эбелерин өр сылларга горной улуугун култура салаатыгар үлелен ССРС культура туйгуна Жакускай куоракка жээ керген уонна демография комитетыгар онтон Сахасирин гражданскай актылары толорор управленияга салаатын үле бетерээне Феодосия Прокопьевна Иванованы сеттеон саастаах үрүлээх бүлүүн белетир жару күнүнен эгер делиллер таптыр жана. Эн кен колку көгүскөнен, көнө көрсө майгыгынан, бийги туспутугар күннете камнигынан, дериң ытык табылы тапталуу эскетеген. Олокко эрели, кере сырдык сананы сагагын, иллер эйелек олого араңатчылыгын. Күндүк ийбидигер чеген жебдик дробияны, ток бар үтүүнү керени, уруйдак олоктон ден алгыбыт, күскө күскө таптыбыт. Эйгинен кен туттабыттен истиңилжеттерин ыйталлар кергене оголоро күтүөттере сиеннере онна бары чугас аймактара. Апталла кергенен ийелерин эбелерин үле бетерене сагырыс бүлүгөтүн үйрөгүлүтүн туйгуна түө того күн күбей ийетин бес сиен амарак эбетин Любовь Никитишина Григорьеваны алтун бес саан толор бүлүүнен ис сүрөктөн эгаддэлийлер алгы саламагайын аныдылар. Керем аны кийбитигер кытаанак дурубияны, керени, үтүүнү, үйрүүнү багарабыт. Кергенин оголорун сиендерин тапталларга руйдаран өссө да үгүз сылларга бихигини үйрде сыджаргар багарабыт диэн эгерде эйгайын этеллер, кергене Михаил Иванович оголоро кийде күтүөттере сиендерим. Каңылас улуугун кытыл жыраан хилегиттен төрүттээх Жакускай куорат олохтоого күн күбей ийелерин эйгас эбелерин Альбина Егоровна Алексееваны 6-15 саан томтойо толбут үтүө мааны күнүнен ис түрактериттен эгерделиллер таптал мактал тылларын киняка ыйталлар. Керем аны кийбит Эдер сааскыттан үлэгэ эриллен улаатаңын, өркемге сунтар улуугар, суут учуот эйгетигер үлэлэн, сердэх маанам айгыгынан жын серге ытыктабылын ылагын. Биге ийгинен кен туттабыт, үрдүктүк сыналыыбыт, ытчаппытыгар колу бороңостобут. Биге туспутугар аксаабат камнин, эйага сыгынын, болгомтоң, өйөбүл терек буларын ген барга макталбытын тердебит. Күндүк ийбитер кытаанак дробияны, эрчимнаах сүрэгы, үгүс үйрүүнү, күн сиригер бар үтүүнү, жоллоок ухунологу багарабыт. Эн бар болангын күн сире өссө керегадылы, эн бар болангын биге жоллоок жоммут диллер бары үтүүнү кытта, оголоро сеннере. Oh,
Ахалы сулуун баатыры нехилиген улуктоого күндүтүк саныр кергенин ихирек ийелерин, эбелерин, жийдерин, балтыларын социальный сулууспатуйгуна үле бетерене Мария Ивановна Карякинаны алтун бес сан толбут үбүлүйдө күнүнен итийтик истиңдик эгеддедийлер үйөрөн туран букурдук этелдер. Үтүү сып-сырдык санаалаак үтүөкен кихибит. Эдерет дәқеттен үлелән қамнан, жоның сәрген нехелек сайды теркілер бет сырағын сыяналы бұд, чағылқай олыққынан кейін тұтты бұд. Бігігі тұспытығар ақсабат күғамнен ұғарабат болғымтың ең істіңнік мақтана бұд. Бағарабыт чеген дұрубияны, жолы соргуну, өссі дағаны чугаш жоның тапталларынан ұғыттанан үйері көті сырыт. Ексетін әңірдестін айығытың аргыстастын дейін алғыз бағын сұйылылар кергене, оғылыру, кейіттіре, күтуете, сиеннере, бірге түрөбіттіре, аймақтара, мәңі қағала сыймағыттан, чурапчыттан, намтан, амматтан, жокускайттан. Жокускай корат олоқтоғы мән қаңалас түңілудіттен түріттәқ күндік елергер. Тапталлақ кергенігер, күн күбей елергер, амарақ әбелергер Улита Давыдовна Винокуроваға. Алтон 5 сағын толбыт өрілләқ күнінен үз сұрақтан әтілілер ейіліқ қылдардақ әғірделерін терделер. Күндік ебет, айығытың артчытынан, ексет қотын ейдінен, олық үллер өйігер өрі көті, өссі де ұғынлық, чеген чәбдік сырыт. Салайары білбәкке бейгі тұспытығар қаханарғын, оғарабат тапталғын, жоңы сергеға әйяғас майғығын, құрук көмілі өкелер ағыныгас дұлғағын, қолы бұр оңыстывыт, астынавыт, кен тұттавыт. Өтік маңы кейбет, дұрубайдық сырыт, орты тұрудойду кәрете үчіге әрекек кәлестін, үті әрі түмістін, ил әйе әңірдестін, жол ұйқу бұйың әрі тосқойдың ден әғірді тұл әгелгетін әтелдер жүкускайттан мән қаңыластын, кергене оғылыры сенлері онына аймақтара. Же кірген аға бағылығын таптыр кергенін ағаларын әхелерін, ұсалдың ұлығын тий тары бүйілігін ұлықтығы, тандатағы селпу бетерені Афанасий Семенович Неустроевы, алтын 5 саан толыр үйрілік күнінен іс сүректеріттен әғарделен ұру әйқалтыларын анылар. Бағарабы төссі де ұғынлық бігігі атты бұтығары сүбе ама бұла оларырғыр, чеген дұрубай сыджарғыр. Дұрда қаққа кейбет, әйеқе мақтал тылмаңытын, үліға үтеуі қолы бұры көбдір бүккер санабыт бастыңын, ана атақпыт болуын ден, әғірділерін әтелілер, кергене сарғылана, оғылыры күтуеті сиендері. Ты не серий,
inanan saygı yolla. Sergeni anyalıla oyurmağı bilgeli kamalları sirke canlar derdi bilen sikime gindardı anlar bu hayatı Altyazı M.K.